Aallakaatitassiamut toqqaannartumut aliikkutassiassamut tikilluaritsi, tikilluaritsi, tikilluaritsi. Eqqugassat, eqqorniagassat, aliikkutassiat. Ikuma. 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 Saqqummiisualugu Hans Jukku Noasen, Noasen, Noasen. Kingumut tallimanngorneroqqimmat toqqaannartumik aallakaatitassarput aallartippoq, pulaartoqassaanga. Aamma illit peqataasinnaavutit isiginnaartoq SMS-ikkut 15.000 kroninik eqquisinnaallutit, 30.000 kronillu eqquisinnaallutit. Nipilersortoqarpugut, Ikuma aallartippoq, isiginnaarluarisi. SMS-erit 1717. Marluk tassani eqquisinnaapput. Marluk. Qinigassaqarput marlunnik A imaluunniit B. Ajugaasinnaavutit, ajorsarsinnaavutit. Imaluunniit avissinnaavasi marluullusi. Nassuiaqqittariaqanngilaq. Aap, unnuk manna pulaartoqarpunga soorlu takusinnaagassi siullermik Noap ilaqutai, ilaqutai. Sonja Hansen, Noah Mølgaard, taavalu illuatungerissavaat Nuummiunik Nuummiunersuit, tassaapput. Qanormaa? Christian David Lund Josefsen, Ari ulluinnarni kiisalu Angunnguaq Larsen. Tamassa. Siullermik arnat immaqa imaat siulliullugu aperineqartarput. Sonja, illit ulluinnarni sulerisarpit? Qarasaasialerisuuvunga. Combine. Taava qarasaasianngutsertarpit? Naa, systemit, qanormaanna programmiunerusut. Taava tassa hackerisinnaavutit aamma piumaguit? Aamma naa. Qarasaasiat ulluinnarni atorneqartarput. Royal Greenland hackeqqammerpoq. Qanoq? Royal Greenland hackeqqammerpoq. Nå, tassa taava illit nuna. Okay, sorry. Sorry. Noah, illit naluneqanngilluinnaqqissaarput aamma TV-kkut timersornermik suliaqartuuvutit. Taanna pinngikkaluarlugu ulluinnarni sulerisarpit sulinngikkaangavit? Arpallunga. Allamik naamik? Ingallunga naluttarfimmeerujoorlunga. Massakkut coronartoqarnermut imaattoq. Allanut akuliunnaveersaarnermut. Taava umiatsiaq. Aap, umiatsiaq qaqippoq, taava suliassartaqartarpoq ukiuunerani. Tassa poortorlugu. Taava tassa. Taava aamma atuakkiullattaavunga. Taava tassa aamma atuakkiortutut tiitileqalissuutit, qulequtaqalissaatit. Tassa kingulleq december aallartilaartoq saqqummertaa tulleq naqaterimik tunniuteqqammerpoq. Taavalu akerai taama oqarsinnaavoq. Akeraavisi? Anguaq Larsen. Ari, illit ulluinnarni sulerisarpit? Uanga sanasuvunga. Suut sanasarpigit? Inissiat. Lattorlutik, kaattarlutik, imaaliorlutillu. Aap. Ima sanaartorfinni taamatut sulisuuneq qanoq ippa? Suliffik nuannaralugu. Issikkaanni qanoq iliortarpisi? Soorunami issittarpoq kisianni makornutaavallaarneq ajorpoq ulapikkaanni. Taava oqartoqarpoq angutaagut sanasariaqarpoq illup nammineq. Ja. Oqartoqarpoq Nuuk sila ajorneq ajorpoq. Tassani Nuummiuussasut taamaattariaqassaaq. Larsen Angunnguaq, illit Katuami ulluinnarni sulisuuvutit. Kisianni una apeqquteerusulaarpara, una isiginnaagassiaq seeriaq Danmarkimi taanna tassani peqataavit? Borgen? Ja, peqataavunga. Februarimi saqqummertussaavoq. Taava kalaalerpaaluit peqataapput. Taavalu paasinarsivoq tassa ukiut kingulliit ima allamiut Kalaallit Nunaat assut soqutigigaat, filmiliarisaqattaarpaallu. Sumut inuttaavit tassani? Tassa taanna sæson 1-imi inuttaaffigisara Jens Enok Berthelsen, ima utersaalaarami. Aap. Soorunami inortaqarpoq kalaaliup. Tassami soorunalimi. Filmimi uanga aterisartoq. Inuujuaannangajapputit. Suu, ila. Ajunngilluinnaqqissaaq. Taava qanoq neriuuteqarpisi? Unammersuartussaavusi, pissarsiassaqarpusi ajugaasut. Tassa ajorsarussi. Tassami. Taamaaginnassaaq. Qanoq pissavisi? Ajugaassuugut uagut. Uagut ajugaaniarsarissagut. Naamik, ila. Tassa ajorsassappugut. Nuummiut ajugaasariaqarput. Aa. Ilava. Siloorneqaq. Imaattoq ajugaassutigissassat uagut tassa aajuku imaattoq. Tunissutissat. Ungileriginnassat. Gavekortit. Kalaallisut qanoq taasarnerat eqqaamanngilara. Aflever. 500 kroner imallu. Tamarmik immikkut. Kalaallisut aflever. Iluanaat eqquissagaluarussi. Taamaappoq. Nipilersortugut tullinnguupput taakkualu sarfigisariaqarpagut. Nipima takanna apperiaritsi. Nipimut qujanarsuaq, unnuup ingerlanerani tusarfigeqqikkumaarpagut. Nå, massakkut unammillernissarsi aallartilivippoq. Siullermilli immaqa nassuiaateqalaaqqaassaanga. Tassa kulturitsinnut tunngasunik aperisassaanga. Imaluunniit skærmik nuisoqartassaaq apeqqutinik. Akissutillu sisamat akornanni toqqaanissamut periarfissaqartassaasut soorlu A, B, C, D. Taava soorlu ukununnga allaffissianut nerrivissinnut ilimagisarsi, eqqoriagarsi imaluunniit nalunngisarsi A-juppat, B-juppat, C-juppat, D-juppalluunniit allaannartassavarsi bogstav ataaseq taanna imaattoq eqqoriagarsi. Oqarnata? Oqanngikkaluarlusi. Okay. Allaannassavarsi. Taava qungujorujussuartut takutillugu. Paasinarpa? Aap. Uteqqissavara? Aap, qungujulluta. Qungujulluta. Okay. Aap, aap, aap. Aamma annukkusukkussi, tassami aamma qungujulaartuaannartoqarsinnaanngilaq. Tassami eqqortunillu akisut ataatsimik pointinnattassapput. Atagu apeqqut siulleq nuiseriartigu. Illoqqortoormiut qanga Ammassalimmiit najugaqavittussanik inulerneqarpa? A, 1921. B, 1911. C, 1931. D, 1925. Apeqqut ersarilluinnarpoq. Angunnguakkut massakkut kisimik usi akissapput, oqatsarpunga. Okay. Tulliani ilissi akiumaarpusi. Apeqqut. Akissutissaa naleruttorlu. Oqaloqatigiikkusukkullu nipitoorsuarmik, assortuukkusukkussi tigunngikkussi ajunngilaq. Maani 1911. 1911. Ui, taama qanoq tiisinnaannginnami. Illoqqortoormiut, ullumi Ittoqqortoormii. Qanga Ammassalimmiit, ullumi Tasiilaq. Najugaqavittussanik inulerneqarpa? Ilissi nalunngilarsi, ilissimi saavaqaassi, ila uagut saavaqinga. A, 1921, B, 1911, C, 1931, D, 1925. Eqqoriaartillu angunnguakkut aallartippaat. Eqqoriaannarparput. Takutissavarput. Takutikkusukkukku. Sumut una 5 minut. Tassunga ajunngilaq. D. D, sooq D? Tassa, tassa. Ari, qanoq isumaqarpa? Qanoq sunnerakku? Tassa. D-ugami. I, D-ugami. Aap. D som Danmark. Kisianni nalornilaaratta, taanna apeqqut nalunaalaariarmat. Meeqqat atuarfianni susarissi meeraallu. Nalunngiinnarparput Ittoqqortoormiut qallunaat pilersinneqartoq. Kisianni eqqaamanngiinnarpara ukioq sunarpiaq. Okay. Navianngilassi kisianni imaattulaaginnarpassi. Aap. Aalajangiulluinnaqqissaarlugu. Atagu immaqa eqqortoq takulaarutsi Ittoqqortoormiut qanga Ammassalimmiit najugaqavittussanik inulerneqarpa? Ja! Tassalu eqqorpaat. Eqqortoq tassaavoq D, 1925. Taamaalillutik angunnguakkut ataaseraarlutik pointinnapput illuatungaanut akeraasut susaarallarlutik. Taava ilissi nuakkormiut. Tassami nuanngikkaluarpusi. Sorniakkormiut. Imaat. Nuan. Nuanni. Nuaptikka naamallu. Apeqqutissarput nuakkunnut takulaarallartigu. Qaammat pillugu oqaaseq qaammannippoq. Qanoq isumaqarpa? A. Qaammat qaamaneerutingajappoq. B. Qaammat ulikkaarpoq. C. Qaammat qaamaneeruppoq. D. Qaammat ulikkaangajappoq. Qaammannippoq. Apeqqut ersareqarpa? Imaluunniit seqqilaassavara? Ulikkaarnimut tunngasoq. Qaammanni. Nipituumik oqalukkusukkussi tusaasinnaavisi? Unni. Illit tassa pikkoriffitit. Soorlu ulikkaartutut nipili. Qaammatip assersimanngikkuniuk. Qaammatip assingikkuniuk ulikkaarlugu. Tassa qaammat pillugu oqaaseq qaammannippoq, qanoq isumaqarpa? Qaammannippoq. Taava qaammatip. Taava qaammat. Akinissassinnut sekundit arlaqarunnaarput, aalajangertariaqalerpusi. Uanga B ilimagaa. Una. Ila. Tassa Noap allalerpaa, allaliippaa takusinnaavara. Aalajangertariaqarpusi massakkut. Isumaqatigiipput tassa. Matu ila. Aap. Allataat takusinnaavarput. Nuiseriarpagu. Sorniap tassalu B, sooq B? Qaa nassuialaarta. Tassa qaammannippoq oqaasilerinertaa taanna illuatungaaneersinnaallugu illuatungaaneersinnaarpasikkamik kisianni. Tamanoortoq. Qaammannippoq. Suu. Tassa qaammat ulikkaarpoq. Aap. Aliagalluinnarlugu. Allatut aajorneqarpoq. Tagumi takoqqaariartigu qanoq sorleq ilumoornersoq. Uu. Aamma pillugu oqaaseq. Qaammannippoq. Nå. Qaammat qaamaneeruppoq. Tassa. Nunguppoq. Taamaalillutik. Illuatungaaneersinnaallugu illuatungaaneersinnaanngillat. Siuarput ataaseraarlutik nuakkormiut. Malikkuminarsipput. Suli susaartut. Ussuk. Aap, taamaalilluta aamma apeqqutip tullianut ikaarsaaqqeriarutta. Qaammat. Angunnguakkormiut Arilu massakkut aperinialissavagut. Apeqqullu una imaappoq. Ukioq suna danskit naalagaaffianni maanna dronningiusap Margrethep angutigigaluani kingoraarpaa? A, 1975, B, 1972, C, 1973, D, 1974. Oqaasertaqanngitsumik aalajangerpusi. Joo. Suu. Sinipateertarassi. Tassa Nuummiut. Qanoq isumaqaravit? Uanga nalugakku, angunnguup angiinnarpara. Aap. Anginnguaq. Tassa B, aalajangiilluinnarlugu. B, ja. Sooq, qanoq, sooq taanna qanoq kalaallisoqartarpat? Tassa Nuutoqqami pisittuaraangatta taanna ujarissuaq soorlu 72-imi allaqqasuttoq aamma. Illit qassernisaavit aamma? Uanga 76. 76. Ari? 78. Tagumi, ukioq suna danskit naalagaaffianni maanna dronningiusip Margrethep angutigigaluani kingoraarpaa? Ukioq eqqortoq. B. 1972. 2-0. Taamaalillutik Angunnguakkormiut marloraartut suli Nuakkormiut susaaqqapput. Qanoq misigisimavisi? Ajoq. Malikkuminartorujunngorpasikkaluarput. Aap. 2-0. Kisitsit aalajangersimalluinnarpoq. Uku eqqugassat sukataaruttariaqarpasi. Yes. Joo. Apeqqutit qassiugamik? Apeqqutaanngillat. Immaqami apeqqilaarutta ila imaassinnaavoq soortusi. Ila itseqaannginnami naa asuliuna. Apeqqummi tullianut. Ai, tupattorujuk. Qanga. Aja. Nunatta landsrådi tassa Kujataata aamma Avannaata landsrådi ukioq suna ataatsimoortinneqarpat imaalillugi nunatta landsrådiat? A, 1954, B, 1955, C, 1951, kiisalu D, 1952. Tassa apeqqut kingulleq ilissinnut misaallappoq. Nunatta oqaluttuarisaanerunut tunngalluinnartoq. Dronningi inuuianilluunniit taarsersinnaanngilisiuk? Naa. Royalistiulaarpit? Noah, illimmi? Mango. Sammisarsimassavat tusagassiortuuvoq, ha? Joo, utoqqasaajugami dronning 50-ilimmik apersernikuuvoq. Ajornaqa. Kisianni kalaallit naalagaaffeqatigiinnermut ilannguttussanngorpat 53-imi landsrådi ataaseq aperineqarnikuuvoq. Taava tassa ukua 54-ikkut 55-ilu atorsinnaanngillat. Aa, taamaalillutit taakku parnaaruppasi. Joo. Periarfissat marlunngortippatit, taava 51, 52. Grundlovi 52-imi allanngornikuuvoq immaqa aamma tassunga. Nå, 53-imi. Aa, 53. Nå, okay. Taanna sioqqullugu landsrådi ataaseq tusarniaaffigineqarnikuuvoq. Nå, okay. Taava tassa 53 sioqqullugu. 51 ukua C-kkut D-lu kisianni periarfissaapput. Taava arlaat aalajangerparsi. Una. Nuiseriarorsiuk akissusersi. Tassalu akivarsi D, 1952. Nunatta landsrådi tassa Kujataata aamma Avannaata landsrådi ukioq suna ataatsimoortinneqarpat imaalillugit nunatta landsrådiat. Akissullu eqqortoq aana. Nå. 1951. Fuck, fuck. Tassa taamaalillutik Angunnguakkormiut marloraartut Nuakkormiut suli susaaqqajuarsinnarput. Tammaqaa iluamik. Qanoq misi. SMS-erit 1717. Marluk tassani eqquisinnaapput. Marluk. Qinigassaqarput marlunnik A imaluunniit B. Ajugaasinnaavutit, ajorsarsinnaavutit. Imaluunniit avissinnaavasi marluullusi. Nassuiaqqittariaqanngilaq. Aap, tassa SMS-eqattaarujorsinnaavussusilu, kisianni massakkut SMS-erneq siulleq taamaatippoq, tassalu makitsisimavugut ajugaasorlu imaluunniit makinneqartorlu tassaavoq suminngaanneerpiarnerpa. Tassalu Qaarsuninngaanneerpoq, ateqarporlu Ane Louise Jensen Nielsen. Pattaaniartigu. Iluanaq. Uaqquarput. Maannalu ilanngutassiannguamik takulaaqqaarlarta. Maanna aallartereerpoq. Una ilanngutassiaq takusassarsi isiginnaarluassavarsi. Apeqqutigut suussanersut tassaniimmata. Taassumalu kingorna eqqartugassarsi apeqqutigineqassaaq. Atagu isiginnaarluaqqissaassavarsi. Taannalu isiginnaagarsi eqqorussiuk marlunnik pointit nassinnaagassi. Taamaattumik isiginnaaqqissaassavarsi. Atagu takoraarsi. Qaanniussuugut? Ja. Okay. Ha? Station isertukkami tikilluaritsi, uanga Günther Kleinschmidtimik ateqarpunga. Tamaanilu pulaartorivaat Hans Jorut. Hans Jorut pulaartorivaat. Hans Jorut, illit tunillatsissimavutit Megatronimik. Taanna sunaana nuallugut? Megatron tassaavoq nuallugut qanillerujussuarami aatsaat tuniluuttartoq. Qanillerujorujorujussuarluni ima qanikkigaluni. Taava qanoruna isillutit Megatronimik tunillatsissimasutit? Tassa ippassaq USA-miissummik Michael Baykkut Mark Wahlberg oqaloqatigiittut qanittuararsuulluni imatut imaalallata. Aap. Sooruna isertuukkit? Ha? Sooruna isertuukkit taanna? Isertuutinngilara. Illit isertuukkit. Dramaqarneruniassaaq. Okay. Ila. Taava qanoq sivisutigisumik taanna nappaat pigineqartarpa? Tassa ullut marluk sekundit pingasut. Suli massakkut pigaajuk? Ja. Qanillisarakkit. Naamik. Naakkiinnarpara. Tassalu Station isertukkat maannalu apeqqummut misaallak. Variant sorlermut tunillatsissimava? A, Delta variant, B, Omicron variant, C, Megatron variant, kiisalu D, Florona variant. Anguka siulliuarsi. C. C. Sooruna C toqqarissi? Megatron variant taagami taanna utunneq. Atagu suna eqqorsimanersoq takulaartigu. Station isertukkami tikilluaritsi, uanga Günther Kleinschmidtimik ateqarpunga. Tamaanilu pulaartorivaat Hans Jorut. Hans Jorut pulaartorivaat. Hans Jorut, illit tunillatsissimavutit Megatronimik. Ja, tassalu taamaalillusi takusinnaavara marlukasiullusi sisamaallusi eqquisusi. C. Pilluaritsi, taamaalillusi pointinnattupajuusi tamassi marloraarlusi. Tassa imaalerpoq Angunnguakkormiut sisamaqarput. Nuakkormiullu marloraarlutik. Pissanganarsiartorpoq. Torrak. Maannakkut nipilersortugut appiseqqeriarutsigit, nipima takanna. Ullumikkut misilillaraa. Nalunngilarami sunaasoq. Taamaativissinnaavara. Inuulaallareerpoq qasuvunga. Malunniutilerpoq toquvunga. Inuiartunga nukissuaq. Inuiartunga nukissuaq. Inuisappiga nukissuaq. Ersiarpunga, qimaniarpunga uanga. Oqimanngunga, tigusavunga uanga. Aqqutigisara takuara. Sunaana ornileriga. Inuuneqanngivissutut. Ilunni misigivunga. Inuuneqangaarpoq nunguppunga. Kisimi tassaalerpoq sapernera. Inuiartunga nukissuaq. Inuisappiga nukissuaq. Inuiartunga nukissuaq. Kingornannamivik inuutillunga aammalu. Attoqqilara, malugeqqilara uanga. Nipimut qujanarsuaq. Maannalu unammeqqilerpusi. Kisianni massakkut akisussat siulliussapput apeqqutit marluk. Anngunnguakkormiut akeqqaassavaat taamatullu apeqqutit kingulliit marluk Nuannguakkormiut akiumaarpaat. Tassalu sumiiffileriissutinik eqquiniaaneq. Uani unammissutigissavarsi assit illoqarfiit nunaqarfiilluunniit assingi. Tassani illoqarfiup nunaqarfiulluunniit aqqi eqqoriartassavasi assit nuisinneqaraangata. Siullermik Anngunnguakkut taanna eqqaareerpara. Tassalu A, B, C, D-lu eqqoriartassavarsi. Atagu assi siulleq takoriartigu sumimitaavaana? Maani. Ansukku. Ansukku. Teknikki. Mikrofoni. Kisianni aana eqqortoq. Sumimitaavaana? Periarfissat aamma sisamaapput taassuma eqqoriarnissaanut. Ilisarnarpa? Narsami siilna. Danmarkimi. Danmarkimi. Taanna qularnaappoq qaqqaqannginnami. Una aamma borgmester Gade. Tunummiusimanngikkuni. Apeqqutai tassami sumiiffii aajukua nuilerput. Illoqarfik sumiippa? A, Aalborg. B, Odense. C, København. D, Aarhus. Tamarmik. Oqarfik sumiippa? Sumiissimassammi taava uani. Oqarfiit taama taamani isikkoqarput. Suu. Selv Danmarkimi illit oqarfiit taama taamani isikkoqartik. Eqqoriaannartariaqarpasi-, Manuel. pasippugut. Isa qarmasissiat ukua allaanerussuteqalaarput. A, Aalborg. B, Odense. C, København. D, Aarhus. Aalborg. Aalborg. Oqariasaaqalerpusi. Oqariuniarlu. A. Illit oqarfik suup tassa Aalborg eqqoriarpassi, parsi. Sooruna Aalborg? Nalugatsigu eqqoriaannarpoq taamatut. Aalborgimiinnikuuisimi soorunalimi? Ja. Kisianni eqqaamanga. Aap. Atagu eqqortoq takunaarlartigu sorliussagami taava illit oqarfik. Niorparsi tassalu illit oqarfik pineqartoq tassaavoq København. C. Aap. Tassa taamaappoq aamma ajorsarsinnaasarput ilaannikkut ajugaapillu. Ilumaanera. Illit oqarfiup assi tulleq aamma takusassarsi taamanukanneq ippoq. Nunaqarfik imaluunniit illoqarfik. Atagu assi takulaarallartigu. Sissaq. Suummi taava sissaa? Ila. Ilisarnarpa? Imaluunniit aamma assinguva? Sunut tamanut. Immaqa umiarsualiviugami immaqa eqqoriarminarneruvoq taanna. Tagumi immaqa apeqqutit una, nå, una nuakkunnoorsimavoq kukkulaarsimasunik qakku. Uanga imminut pisuutinniannginnama. Nuakkunnoorpoq una. Taamatut ininniarniartaa ilissi eqqissilaarpusi immaqa. Paalihaaminngaanniit Aarhusip tungaanut soorlu. Taava immaqa. Aa, nuuppera. Periarfissaq takutissavagut. Ja. Just in case. Ja, takuteriartigu. Illoqarfik una sissaq sumiippa? A, Svinø Strand. B, Skagen. C, Solrød Strand. D, Aarhus Strand. Sorlermi taava? Inukatigak. Uanga tassaniinnikuuvunga. Uanga tassaniittarnikuuvunga. Tassaniittarnikuuvunga. Tassaniittarnikuuit? Taanna tassaniittarnikuuvunga. Tussertaasuuva? Aarhusimi Ballehage sissaarpasippaa. Ikugamilaaraanni, Dalgas Avenue kalaallillu taannaappat. Taava. Pilersaartoqartarpormi taakani? Aasakkut. Aasakkut taakaniinnikuuit? Taakaniitta, nuliama ataata Aarhus qeqqani najugaqarnikuugami. Taava sissaq qaninneq Ballehageuvoq. Aap. Tassa Aarhusip sissaa. Taava isarussikuttoorlutit taakunngartarsimassavat. Tassa allatut ajornaqaaq. Atagu massakkut eqqortoq takoriartigu. Pissanganaq. D eqqoriarparsi. Eqqortorlu tassaavoq una sissaq sumiuva. Yay! Tassalu eqqorparsi. Sorliusimanerpa? Qujanaq. Qujan. Qanoruna? Aarhus Strandi eqqorparsi. Kalaallit Nunaanni taamaattunik sissaqannginnami uinnginnarujussuarpusi. Eqqoriaruminaak. Uinngillu imatut inissisimalerput. Annguakkormiut. Sisamaqarpaannamut nuakkut pingasoraartut tassa angutiliivippusi Angunnguaq. Pissangalaarniassapput. Taava massakkut Angunnguakkunnut assi eqqoriagassarsi piareerluinnarpoq taannalu takoriartigu sunaassaaq. Angutinnguakkunnut. Sumiuna, nunaqarfik imaluunniit illoqarfik, suna uani pineqarpa? Ungasillulaarsinnaava? Nunaqarfik. Naamigooq, ilisarnarsissagami, sissagami. Ungasilleriarpat. Oj, Inga Qaqqaq ilisarnaat. Taakaniinnikuusimarpasippisi, imaluunniit qanoq ippa? Inga Qulli ilisarnaat. Soorlu taanna. Una Qaqqaq ilisarnanngilaq. Naamik, uanga ilisarinngilara. Atagu immaqa periarfissat illoqarfiit nunaqarfiilluunniit arlaat takoriartigik. Nunaqarfik. A, Kangaamiut. B, Uummannaq. C, Kuummiut. D, Maniitsoq. Uummannaq sunnaasimaattoq. Taanna usalaarpoq. Namit eqqoriassavaat. Ila. Ila. Misilinniartigu. Misilinniartigu. Takoqqila. Takoqqilaarsinnaavagut ukua apeqqutit akissutaallu pinngortitalernermut tunngasut. A, Kangaamiut, B, Uummannaq, C, Kuummiut, D, Maniitsoq. Lu Kangaamiut. Ja, Kangaamiut taanna. Aputitaalisarnartorujuuvoq. Uummannaq. Kuummiunngikkunik. Kuummiut. Illit, illit. Eqqoriarpaallu. Nuiseriarunikku. Suummiut. C. Kuummiut. Kuummiut. Taava massakkut takoriartigu ilumoornersusi. Joo! Tassalu eqqortoq Kuummiut. Illuaritsi. Qujanaq. Ilumoorattami. Taavalu inissisimanersi maannamut imaalerpoq, Angunnguakkormiut tallimaarput, Nuakkormiut pingasoraartut. Sukataarnerusariaqarpusi. Atu assi kingulleq uani pineqartumi takulaarallartigu. Ilisarnartumik. Nuakkunnut apeqqut. Sunaana illoqarfik uani pineqarpa? Periarfissat uisikkutsigit illoqarfiit uku pineqarput. Eqqoriagassatut. Ajornanngippallaaqaaq, ai. Illoqarfik una sumiippa? A, Sisimiut. B, Qaqortoq. Taasarilaang. C, Paamiut. D, Ilulissat. Qanoq isumaliorpisi? Juua. Sonja. Ilulissani taamaattumik blokkeqanngilagut. Suu. Simassava. Kisianni Sisimiuni blokki sanileriiaarnerata taamaajusakkami. Kisianni una inuit aqqutaat susoq. Suminngaanniit sumoortoq. Blokkitaa pisoqaagamik. Paamiuniiginnariaaruk. Tassa aajuku periarfissat. A, Sisimiullu. B, Qaqortoq. C, Paamiut. D, Ilulissat. Sisimiuni kisianni soorlu taamaanngitsut. Eqqorianissassinnut massakkut periarfissaq. Blokki akornatigornikuugunannginnami. Taasinnaanngorparsi. Ja. Paamiut. Paamiunasoor. Uiseqqilaarussiit periarfissat. Hej, ja. Tassa massakkut toqqaasariaqarpusi. 50-50-ersinnaavagut. Ajunngilaq. Naamik, soorunami. Piikku tiilu ataaseq, ataaseq. Illoqarfik ataaseq. Paamiut. Skal vi præge? Vi skal præge den der Paamiut. C, takuteriarussiuk uppernarsarlugulu. Paamiut, asasa. Yes, atagu. Seqinnerpallaarpoq. Eqqortoq sunaanersoq takulaartigu. Nå ja, seqinnerpallaarpaa. Yay! C. Simaarna. Milluinnarpoq. Taamaalillusi immariarannguaq naligiillalerpusi. Imaalillusi ilissippusi. Anguakkormiut tallimaarput, Nuakkormiullu sisamaarlutik. Eqqoriakkagut assissaqanngillat. Qanoq? Eqqoriakkagut assissaqanngillat. Taava massakkut aamma isiginnaagassarsi tulliuttoq ilanngutassiaavoq. Aamma malinnaaqqissaassaasi. Tassani apeqqutissarput oqaatigineqarluni takutinneqarmat. Atagu takoriartigu. Radio Imanna ateq kingumut takkippoq. Ukiut tallimat, imaluunniit ukiut pingasut, tallimat, pingasut, qaangiupput kingullermik tutsiikkatta, tassani tutsiippoq, taanna tutsinnut pineqanngilaq, tassa tutsiippugut ukiut pingasut imaluunniit tallimat qaangiummata. 53. Ukiut pingasut. Ja. Kisianni ullumikkut eqqartorniarput aamma malugissaajunnaarsuarsi makkua atortorissaarutit imaateqanngitsut. Pitiutaqanngitsut. Tassa Bluetooth, taanna pineqarpoq kigit tungujortoq. Bluetooth, Bluetooth, Bluetooth. Tassa tamakku massakkut taamaapput. Tupinnaqaat. Tupinneq pineqanngilaq kisianni tupinnarpoq. Aamma kaffisiga arlaat Bluetoothitaqarpoq. Imaqanngikkaluartoq kaffisunniippoq. Mamaqaaq. Kaffisunnikuluupput. Tassa massakkut aamma oqarasuaatikkut oqaluusseqarpugut, tassami oqaluunneq taanna, oqaluunneq, oqaluunneq pineqarpoq. Hallo, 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 hallo. Hallo. Ja, qanoq ateqarpit? Liibart. Nipinun susoq? Coronaqarma. Ja. Taava tassa corona. Ja, coronaqarma. Ja. Ja, ja. Ilaalaarsimassi. Angisuukkuluugaluarpunga, ja. Oj, qatsituukkuruugaluarpunga. Nipi taamaalivoq? Ja. Taamaalilluni? Taamaappoq, qatsituukkuruugaluarpunga. Maarsuasi tupinnaraluassissi. Ja, tupinnartukuruuvoq. Uuma. Uuma qatsituukkuruugaluarpunga. Igla. Tassa allaternaqaaq, aamma ilaannikkut taanna pisariaqartarami. Kisianni Radio Imannaateq takkuteqqikkumaarpoq, takkuliippugut tullisaanik. Radio Imannaattoq, Imannaattoq, taamaappoq tassunga killeqarpoq. Taamaalilluta apeqqut uani pineqartussaq tullinnguussinnaanngorpoq. Radio Imannaateq Qanga kingullermik TV-kkoorpa? A, 2018, B, 2017, C, 2020, D, 2019. Oqarpa. Kingumut pingasut ilaa. Tassalu taanna eqqoraanni pointinik marlunnik naleqarpoq. Pingasut eqqartorpai. Taamaattumik pimoorullusi eqquiniartariaqassaasi. Tassa qanga kingullermik. Aammalu iliarluanngitsoorpoq. Radiup imannaatsoq. TV-kkoorpa? Kisianni. Nuummiuusugut oqaloqatigiittupilussuupput. Ja. Tamanna oqarpa? Oqarpa? Una. Ersernerluusakkaminipa? Ukiut pingasuunerarmagit. Taava. Taava. 18-i. Massakkut 22. Usi. Tassalu kisitsinersaarsuaqartoq takusinnaavara. Tassalu akinialissaasi. Massakkut ilimagisarsi ukioq. Naa. Ukio. Uanga naluara tusaannginnakku aamma. Uanga. Ja. Kisitsisaat tusaannginnakku. Uagut aamma allattariaqarput. Allami. Kuteriarsiuk siullermik Angunnguakkut. Sooq A? Oqarama. 2018. Ukiut taava qassiusimassappat maannamut? Ukiut sisamat. Ukiut oqartarpoq ukiut pingasut. Taava Nuakkut ilissi sooq D? Ukiut pingasut taakkua naalanniarsarinermut. Atagumi, takoriartigu soorlu eqqortuunersoq. Radio Imannaatsoq kingumut takkippoq. Ukiut tallimat, imaluunniit ukiut pingasut, tallimat, pingasut, qaangiupput kingullermik tutsiikkatta, tassani tutsiippoq, taanna tutsinnut pineqanngilaq, tassa tutsiippugut ukiut pingasut imaluunniit tallimat qaangiummata. 53. Ukiut pingasut. Aap, tassalu takusinnaavarput ukiut pingasut tassani pineqarput. Nuakkullu tassani pointinik marloraarput. Aamma ilissi ilissimaqqat allanngoriasaarpoq. Angunnguakkormiut tallimaraartut maannakkut Nuakkut arfinileraarmata. Isarussat. Uani siuti pineqarunaaru. Aap. Ullumikkullu aamma SMS-ernermik makitsisimavugut. Oj. Suminngaanneersimanerpa. Tassalu massakkut SMS-ip naammassinerani makitaasimasoq Qeqertarsuarmeerpoq. Taannalu ateqarpoq Fia Broberg. Ii, aha. Pilluaqquarput. Qeqertarsuarmiuutimma ila. Yes. Yes. Fia, pajuk torrak. Fia Broberg pilluaqquarput. Aap. Taavalu tullinnguuppoq nipilersuaq killormut. Una sangutilaarsinnaavoq, una soorunalimi. Nipilersuaq killormoortoq eqqoriassavarsi. Tassani pingaartillugu nipilersoqatigiit aqqi siullertut eqqoriarsinnaavarsi. Kisianni kakkalluinnaqqissaarussi nipilersukkap aqqa nuusiallu ateqaataa aamma ilanngussinnaavarsi, taava pointisi allarujussuartut inississinnaapput. Kisianni pingaarnertut paaserusupparput nipilersukkap aqqa. Tassa bandip atia, nipilersoqatigiit aqqat. Aap. Taava massakkut Angunnguakkut eqqoriassaannik tusaariarta. Aap, piareerpasipput, Annguaq qanoq isumaqarpit? Nipilersoqatigiit Inneruulat. Aap. Immaqa Qimusseq. Qimusseq. Erinnap aqqa uniulaarparsi, kisianni nipilersoqatigiit ilumoorpoq. Okay. Inneruulaapput. Taamaalillusi tassa pointinnappusi ataatsimik. Taava tusaalaartigu eqqortoq. Tassa eqqortuuvoq. Kaaleeqqap guitarata nipaa ilisarnannguaq. Suu, ila. Aap, tullialu ilissinnut aamma erinaq tulluussagaq tusarniaalaarlartigu takanna. Kikkunnit? Jaarpisi. Kikkunuku? Pilersoqatigiit The Beatles. Beatles. Ja. Eqqorpoq. Du, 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 du. Imagine. Atia eqqaamanngilara kisianni. Du, du, du. Nalunngilara taanna aqqa, taaginnarsinnaavoq Something. Something. Ja, tassa taanna atorpasippoq. Naluara pointigut taanna qanoq pinngitsoorpat ajoraluartoq kisianni eqqorpat, eqqorparsi The Beatles. Tusalaartarsiuk. Ja, ja. Taamaappoq. Taamaalilluni ilissi pointisi aamma ilaqqilaarput marloraarassi. Qaangeqqippugut. Taava ilissi sukataarnerusariaqarpusi. Tassa imaakkamik, Annguak massakkut arfineq-marloraarput, Noahkkut arfinileraartut. Allamik apeqqutissaqanngilaq taakkuinnaappat? Jo, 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 jo. Okay. Kisianni Noakkut massakkut aperissavakka. Rolig. Rolig. Noakkormiut aperissavakka. Tassa erinaq ilissinnoortoq killormoortoq massakkut tusarnaarluarniarsiuk. Kikkunuku? Eqqoriarsinnaanngorpisi? Jaarikannerpisi? Minguitsunnguugaluarputit. Qanormaa taanna erinat. Nipilersoqatigiit kikkuuppat? Lima Inui. Lima Inui, aalajangiulluinnarlugu. Isumaqataavit? Ja. Qanormaa Erinap aqqa aamma eqqoriarsinnaagaluarparsi. Orpissuit ataanni. Orpissuit ataanni. Atagu tusarnaalaarlartigu. Oh, no. Ja, ja. Tassalu nuutit annikilliut. Aap, taamaalillusi pointinnanngitsoorpusi. Aap. Kisianni periarfissaqarpusi suli. Suu. Imaassinnaavoq Erinap, nipilersoqatigiit atiat taavalu Erinap aqqa, nuusiallu aqqa aamma eqqorisi. Taava pointerpassuanngorisarsinnaapput. Suli periarfissaqarpusi. Pissanganaq, ja. Ilungersussaasi. Atagu tusalaarlartigu erinaq killormoortoq kingulleq. Under Pressure, Queen. Piarpat. Yes, Queen. Ja. Under Pressure. Ja. Yay! Albumi sorliua? Oh my God. Illit. Pointit marluk naammapput. Atagu tusalaartigu eqqortoq. Eqqoriarsinnaagaluarparma. See you coming, but Taamaappoq. Taamaalilluni pointisi pissanganartorujussuarmik inissippasipput. Tassami maannamut pointisi imaalipput. Angunnguakkormiut. Sorliuppamma qasertut ila. Aap. Naak. Angunnguakkut syv. Pissanganarnerussammat taamaatsilaarlugu. Pissanganarnerussaqqissaarpaat. Suu. Nuakkunngooq otterput, Angunnguakkut syvertik. Aamma suu, marloraarsi taamaalillutik pointisi qaffangaatsiarami taamaalillutik. Ajunngilluinnarpoq. Qaffangaatsiarami. 8-7 inissippusi. Nuakkut otte arfineq-pingasoraartut, arfineq-marluk. Otte. Angunnguakkut. Taava massakkut, aap. Akissarsiassariaqassaasi. Oj, piareerpoq, naammassivagut? Ajugaavisi. Woo! Aa, ja. Tassa pilluarujussuaritsi aajuna susarnaveeqqutissarsi. Qujan. Qujan. Isissutissat maannaanngitsut. Oj. Soorunalimi. Qujanaq. Qujanaq. Akiulluaqqissaarpusi, pissanganartorujussuanngorput ila naggataatigut. Tassami ila malikkuminarsipput taannaana oqaasii ila. Taamaakkami. Ii. Taava aamma immaqa ajugaariarassi aperilaarsinnaavasi ukua SMS-inik isertitatta 2 procentii ajunngitsuliornermut atorusuttaratsigit, tunniullugillu taamatut ilissinnullu aalajangertikkusupparput unnuk manna. Sumut taakku 2 procentit tunniukkusukkupisigit? Allassuarput. Allakkusukkussiuk. Isumaqatigiippugut aamma. Suu. Oqaluttuarniaruk peqatigiiffimmi ilaateqarpoq. Taamatut taaguuteqarunarpoq. Peqatigiiffik Uummat. Peqatigiiffik Uummat tassa tunissuteqarfiginiarparsi. Suu. Oqalaariissi. The Bronx Motorsini aallarneeqataasortannguarput. Hans Peter Nielsen Uummaminut unittoornikuugami. Tapersersorusunnartorujuugami suliniut taamaattoq. Qaanaqarnerali ataqqinartuuli. Ilumut. Ilumut. Peqatigiiffik Uummat taamaalilluni tunineqarpoq, qujanarujussuaq taakkununnga tunissuteqarassi. Ilissi. Aamma ilissi qujanarujussuaq peqataanissigut Noah, Sonja, kiisalu Ari, aamma Angunnguaq, qujanarujussuaq unamminersi pissanganarluinnartoq. Uanilu sæsonimi siullermi Ikuma sæsonip aappaani peqataarniarnissinni qujanarujussuaq. Aamma ilissi isiginnaartut SMS-eqataasut aammalu isiginnaaginnartut qujanarujussuaq soqutiginnillusi isiginnaarassi. Unnuk manna aamma ingerlaqqilaassavut kisianni qujassanngikkallarpunga utoqqatserpunga. SMS-imi massakkut paasissutissaq isiginnaalaaqqaartigu. SMS-erit 1717. Marluk tassani eqquisinnaapput. Marluk. Qinigassaqarput marlunnik A imaluunniit B. Ajugaasinnaavutit, ajorsarsinnaavutit. Imaluunniit avissinnaavasi marluullusi. Nassuiaqqittariaqanngilaq. Aap, massakkut oqarasuaammi SMS-imi makitaasimasut oqaloqatigissavakka. Siulleq. Hallo? Hallo? Qanoq ateqarpit? Ane Louise. Ane Louise. Eqquinerni makitaanernili pilluarujussuarit. Aana. Uani takusinnaavatit AB, AB. Tassani imaassinnaavoq 30.000-innattutit imaluunniit makitaaqativillu avikkisi tassani 15.000-innallusi. Imaluunniit immikkut aamma 15.000-inik pisinnaavusi. Tassa imaassinnaavoq aamma susaartutit. Periarfissaq illit assanniippoq. Taamaattumik aperissavakka sorleq, A, B qinissaviuk uani? A. A, una A-juvoq ilaa. Tassaniipporlu kisitsit una. To. To. Pissanganaq ilaa. Aa. Pissanganarpit? Suu, pissanganaq. Taava aappavit una aamma kisitsit makippagu. Taava 15.000-innassooq. Atagu aappannguit oqaluutilaa. Hallo. Hallo. Qanormaa ateqarpit? Fia. Aap. Fia, illit sorleq qinissaviuk? A, B. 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 Nummer to. Taamaalillusi uku 30.000-it avippasi tamassilu 15.000-inik eqquigusi. Pilluaritsi, qujanartoq peqataassi. Qujanaq. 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 Aap. Qujanarujorujussuarlu unnuk manna tamassi peqataagassi SMS-ersimasut TV-kkut isiginnaartut, soorunami TV-kkut isiginnaarpusi tamassi. Qujanarsuaq ajunngikkisi, tulliani tallimanngorpat takkuteqqissaagut, maannalu nipilersortugut naggataassapput. Nipima takanna.